Пырунджык муниципалитет кутӧны районын олысьяскӧд топыд йитӧд. Таӧн налы отсалӧ ӧтуввез да «Госуслуги. Решаем вместе» платформа. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти регионӧн веськӧдлан шӧрин дасьтӧ кар-районъяс пӧвстын рейтинг. Сідз, водзмӧстчысьяс лыдын Инта, Усинск, Воркута, Сыктывкар, Ухта, Емдін да Княжпогост районъяс. Кольӧм вося майын правительстволӧн чукӧртчылӧм дырйи юралысь тшӧктіс сюся видзӧдны, кыдзи кар-районъяс уджалӧны йӧзлӧн шыӧдчӧмъяскӧд, мый мӧдӧдӧны ӧтуввез пыр. Колӧ пасйыны, миян регионын та серти уджыс бура котыртӧма. И тайӧ бура петкӧдлӧ, кыдзи республикаын зільӧны бырӧдны йӧзлысь мытшӧдъяс. Медся сьӧкыд гӧрӧдъяс йылысь ЦУР висьталӧ юралысьлы. Рейтингование позволяет нам комплексно оценить работу. Рейтингыс петкӧдлӧ, кыдзи муниципалитетлӧн администрацияыс уджалӧ йӧзлӧн шыӧдчӧмъяскӧд ӧтуввез да «Госуслуги. Решаем вместе» платформаын. Та серти чинаяс выль ног котыртӧны уджсӧ. Шуам, Воркутаын лӧсьӧдісны коммунальнӧй тэчаслы сиӧм портал, кодкӧд уджалӧны и уна патераа керка дӧзьӧритысь овмӧсъяс. Тайӧ сетӧ позянлун ӧдйӧнджык сетны йӧзлы вочакыв. Та уджсӧ аслас дӧзьӧр улын кутӧ Воркуталӧн мэр Ярослав Шапошников. Бӧръя кадӧ рейтингын вылӧ кыпӧдчисны Сыктывкар да Луздор район. ЦУР-ын сідзжӧ пасйисны, мый найӧ отсасьӧны муниципалитетъяслы да висьталӧны налы, кыдзи кайны рейтингын вылысджык тшупӧдӧ. Та могысь котыртӧны налы велӧдчӧм. Казьтыштам, кар-районса чинаяслы шыӧдчӧм позьӧ мӧдӧдны ВКонтакте, Одноклассники да Телеграм пыр, а сідзжӧ «Госуслуги. Решаем вместе» платформа отсӧгӧн.